أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадарра, вай Ӏамийначух вайна пайда барра, вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког кхаллечу къематдийнахь диканаш уучу терзан тӀехь хуьлийла вай, вай кху чохь гулдаларх терра Фирдовс ялсамани чу АллахӀ Дала вовшахтухийла вай, وما ذلك على الله بعزيز. Вай рогӀехь долуш долу, Къуръан тӀера долуш долу доӀанашах бархӀолгӀа доӀане кхаьчна вай. Иза يقولون, иза муъмин наха олу боху: ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا, хӀай тхан Дела, тхо кхоьллина кхобуш кхиош волуш волу Дела, إننا آمنا, баккъала оха хьоьца ийман диллина-кх, тхо хьох тешаш ду-кх, тхо бусалба хилла, муъмин нах хилла-кх тхо, ахь аьллаче, ахь кхайкхинче дахка а даьккхина. فاغفر لنا, тхуна гечде ахьа, тхо ийман диллина дела, тхо иймане даьхкина дела, тхо бусалба хилла дела, хьуна тхо муьтӀахь долу дела. فاغفر لنا ذنوبنا, тхан дерриге къиношна, кегийчарна, даккхийчарна, وقنا عذاب النار, жоьжахатин Ӏазапах ларде ахьа тхо аьлла. Къуръан тӀера доӀа ду хӀара. ХӀара вай Къуръан доьшуш, даиманна доьшуш ду хӀара, вай ламазехь миччахьа, вай дешча хаза доӀа ду хӀара. ХӀинца хӀокхо боху: هذه الدعوة المباركة من دعوات أهل العلم والإيمان. ХӀара беркате, хӀара доӀа Ӏилма, ийман долуш болчу нехан доӀа ду хӀара боху. سطرها لنا ربنا في كتابه دعوات تتلى إلى يوم القيامة. Къуръан тӀехь къематде даллалц вай массо а муъмин стага доьшур долуш долу доӀа ду хӀара боху. Иза Къуръан тӀехь яздина хилар, хӀара деза, коьрта доӀа хилар билгалонашах билгало ю шуна боху. فبعد أن ذكر الله حب الناس الشهوات من النساء والبنين وغيرها من ملذات الدنيا боху, وإيثار بعضهم لهذه الدار على الآخرة، أعقب بذكر الدار الحقيقية التي لا يفنى نعيمها ولا ينفد، التي أعدها لأصحاب النفوس الزكية. Дала адам кхуллучу хенахь дуьйна хӀокху дуьненан хӀуманаш дезаш кхоьллина ду. И хӀуманаш хьахинчул тӀаьхьа, хӀокху дуьненан марзонаш, уьш йийцинчул тӀаьхьа, цуьнан тӀаьхье эхартахь муъмин нахана хир долуш долу диканиг дийцина боху. ЦӀена дегнаш долуш болчарна кечдинарг. الذي كان من جليل أعمالهم وأقوالهم, и санна болчу муъмин наха деш долу доӀа ду хӀара боху хӀокхо. يقولون, цара олу: ربنا, хӀай тхан Дела, إننا آمنا. يقولون бохуш долуш долу дош иза فعل مضارع ю. فعل مضارع бохург хан дош ду-кх иза. Йолуш йолу заманна, тӀейогӀур йолуш йолу заманна хан дош ду иза. Глагол настоящего будущего времени олу цунах оьрсаша. Къуръан тӀехь, и Ӏарби маттахь хӀара санна хан дош деанехь, цуьнан маьӀнаш дуккха ду, царах цхьаъ дукха хьолехь الاستمرارية والتجدد ду. Айя, иза ийман долуш болчу наха даиманна эр ду иза боху шайн дахарехь. Даиманна йолуш хир бу уьш. الذي يدل على الاستمرارية في التجدد في سؤالهم. ТӀаккха ربنا аьлча, Рабба АллахӀ Делан цӀерашах цӀе ю элира вай. أي توسلوا إلى الله تعالى بربوبيته التي من مقتضاها الإجابة والعناية. Ай, и Рабб аьлла цӀе хьахош Деле герга бахана уьш боху. ХӀунда аьлча Рабба мила ву вай кхобуш, кхиош, элира-кх, من معاني الرب, Рабб бохучун маьӀнашах التربية, хӀума кхиавар ду. ТӀаккха ал-Муслих хьан гӀуллакх хьал тодар ду. Ал-Малик хьо, хьан массо а хӀуманна и да хилар ду. Дуккха маьӀнаш ду цуьнан. ХӀоккхахь хьуна доӀанна жоп дала, хьо ларван маьӀнаш и долу дера боху хӀокхо. ХӀунда аьлча и Рабб аьлча и рубубия бохуш дерг, рубубия Ӏамма, рубубия хасса ю. Ӏамма аьлча массо а халкъана ю иза. Массо а адамийн Рабб ву иза. И адаман рицкъ даларехь, церан хьал тодарехь, церан гӀуллакхе хьажарехь. Ва хасса аьлча шен эвлаяашна, ай муъмин болуш болу, Делан гергара болуш болчу нахана уьш ларбарехь, церан дола дарехь, церан жоп даларехь, тӀаккха Рабб ву иза боху. Цундела и цӀе йоккхуш аьлла боху цо, Раббана аьлла. Вай доӀанашкахь сих-сиха олуш ду иза. Къуръан тӀехь дукха деана ду иза вайна, вай и Къуръан тӀера доӀа доьшучу хенахь олуш ду иза. Раббана иннана аманна аьлча, иннана аманна боху. Аккаду иманахум би инна ал-муаккада боху. Инна, аманна аьлча, оха ийман диллина бохург ду. Инна аманна аьлча, оха баккъалла ийман дилла ма диллина аьлла, тӀечӀагӀдар ду. И инна бохуш долуш долу дош, и хьарф хьалха далало гойту вайна, и шайн ийманна даггара леррина цара диллина хилар. Ай, и инна хӀунда далийна боху хӀокхара? Далалатун Ӏала къуввати ийманихим, церан ийман чӀогӀа хилар ду иза боху. Ва сафаи тавхьидихим мин кулли адрани аш-ширки ва шакки. Ай, духар доцуш, шен царна цхьа шеко йоцуш долу ийман ду иза. ТӀаккха Дела цхьаъ вар ду цаьргахь, шайгахь цхьа кӀеззиг Делаца накъост вар доцуш. Ай, аманна бика, хьоьца ийман диллина оха боху вай доӀа дечу хенахь. Ва би китабика, хьан жайница, ва би расулика, ахь ваийтина волу геланчаца. Иштта Къуръанах теша вай, Мухьаммад пайхамарх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, теша вай. АллахӀ Дела массо а кхоллан кхобуш кхиош хиларх теша вай, ва китабика аьлча, иза вайн Дала ваӀда яьккхина маннанча хиларх теша вай, цуьнца вай даха дезаш хиларх. Иштта Делан Элча массо а Ӏаламашна къинхетаме ваийтина вуй, вай цуьнан тӀаьхьадаза дезаш хиларх теша вай. Ва би кулли ма джаа минка, АллахӀ Делера долуш долу хӀуманах, массо а хӀуманах теша ду вай. Цундела факъаддаму тавассулахум би ийманихим биллахӀ боху. АллахӀ Деле шаьш дехале, шаьш теша дуй хаийтина, шайн тешар билгал а баьккхина, АллахӀ Дала мел деллачу тӀаккха цул совнаха и ийман хилар АллахӀ Делера ниӀмат дуй аьлла цунна мукӀарло дина. АллахӀ Дала вай и ийманехь нис ца дича нислур долуш дац вай. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, вайх бина боккха къинхетам бу иза. И ниӀмат АллахӀе хьаха а дина, тӀаккха АллахӀе Деле доьхуш ду вай. ХӀун доьхуш ду вай аьлча, фагӀфир лана боху вай. Вайна гечде боху. Аль-фа лиссабабийя ду хӀокхахь. Фа ас-сабабийя бохург ду, бахьана ду, сабаб бахьана ду. ХӀунда боху вай гечдар? Дера боху вай АллахӀ Дала делла долу ниӀматана къере а хилла, АллахӀ Делаца ийман диллина долу дера, и иймано Делера гечдар хилар бахьана ду иза. Хьан ийман хилар Делера гечдар хилар бахьана ду. Хьан ийман сов мел долу, Делера гечдала хилар кхин сов долу хьан. Ал-магӀфира бохург ду, нахах хьан дерт хьулдар ду-кх. Нахана АллахӀ Дала гучу ца воккху хьо. Гучу ца воккху хьо дуьнен чохь. Эхартахь ахьа дина долуш долу хӀуманна жоп ца доьху хьоьга. Ай, хьуна гечдо ша боху цо иза, АллахӀ Дала. Боккха къинхетам бу иза. Тахана вай деш, вай дерташ, вай гӀалаташ, массо а мел долуш долу, гучу долуш делахьара, вай вовшийн бӀаьрхьажа эхь хеташ хила тарло вара. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, хьулдина иза шен къинхетам сов болу дела. Вайга шортта къинхетам беш ву вайна. Ал-магӀфира бохург и ду. «ФагӀфир лана зунубана» аьлча, занба жиммий, доккхий ша дерриге къинош юкъалоцу. Я АллахӀ, тхан кегий къиношна, тхан даккхий къиношна гечде ахь боху. «Ва къина Ӏазабан нар» аьлла чекхдолар ду. «Ва къина» викъаят, къина бохург, тхуна жоьжахатина юкъа пардо йила ахь боху. Жоьжахати тхо дуьгур долуш долу хӀуманах тхо ларде ахь. И хӀума тхоьгара ма далийта ахь. Иза жоьжахатех тхо ларде ахь, жоьжахати цӀе вай лалур йолуш дац хьуна бохуш, АллахӀ Деле деха боху вай. تضمنت هذه الدعوة, хӀокху доӀа хӀун чу лоцу вайна аьлча, التوفيق إلى الأعمال, التوفيق АллахӀ Делера аьтто хилар ду, إلى الأعمال аьлча, Ӏамал ян, Дала бохург дан. والأقوال, олуш долу хӀума Дела реза волуш дерг вайга алийта. والأخلاق, хаза гӀиллакхе. ХӀунда аьлча дика Ӏамало, дика олуш долу хӀумо хаза гӀиллакхо ларвеш ма ву хьо вежарийн цӀарах. Иза кхаа хӀумано вуьгуш ву хьо ялсаманин чу. فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار аьлча, иза доӀа чу лоцуш долу хӀумаш дохуш боху вайга. АллахӀ Дала и доӀа дечарах, цуьнан вайна жоп лучарах дойла вай. فوائد, пайданаш хӀун боху кхунна боху? من صفات المؤمنين إعلانهم الإيمان بالله تبارك وتعالى. Вай ийман хилар, и АллахӀ Делера дуй хиъна уггар хьалха мукъарло хилла, цунах даккхийде деза вай, хазахета деза вай, الحمد لله ала деза вай, вай муъмин нах хилар боху. أن من صفات المتقين, Делах кхоьручеран сифатех шен долуш долу хӀуманах воккха ца вевар, я Делера дуй хиъна Ӏад, и хаа а хиъна, Деле гечдар дехар. ТӀаккха хьайн ийманца хьо АллахӀ Далла герга ваха везар. أهمية البسط في الدعاء боху цо. Я доӀа, мелла дуккха хӀума АллахӀ Деле дехар ду иза. ХӀара, хӀара, хӀара деза суна аьлла. Цхьа хӀума аьлла, Ӏад ца Ӏаш, хӀара, хӀара, хӀара деза суна аьлла, Деле дехар. Иза маьӀна чу доцу, кхин дуккха бахьанаш ду делахь а вай, уьш дерриге дийца хан яц. Юха вай гулделча кхин доӀа доьшур ду вай, إن شاء الله تعالى، والحمد لله رب العالمين.